Ret 'vije bezañ zo tamm evit ober se evit an arc'hant. N'eus ket voaien d'ober se evit an arc'hant. 'Vije ket gwraet se oa zo gleet quoi. Ret eo bezañ mat gant an dud. Labour sul, labour nul, 'vel lâret. Ha koulskoude zo tud a rank labourat sul, gouel ha pemdez. 'N o mesk paotred ha merc'hed an tan. Hag amañ omp 'ba Lannuon, 'ba kazarn Bomperien, Peogwir 'm eus emgav gant unan dionte, Julian Kozh o vont da labourat amañ, 'pad an deiz ha 'pad an noz. Da Julian, an adres? Ya, te. Berlevon, ya? Ya, mat. Digemer mat neuze ba azean pomperien an Uon. Merci bras dit, là. Bok pegeit e rez an dra-se neuze? Tri, tri gard bop miz quoi, à peu près. A zera eizh eur ha 40 bop miz. War plas quoi. Ya. Hag endal zo dor ivez zunez bop miz n'astrant quoi. Ya, da lâret eo, chomez 'bar gêr, me c'hallez bezañ galvet a la fin. Just. Teus ket lâret din ma eo pras zo kozh peus bet c'hoant d'ober al labour-se. Il y a c'hoant de jitur an dud, hein. D'ober traoù evit an dud, surtout. Amañ tachenn pompeer Lannuon ha gwall a rit penaos e ledan-ledan an dachenn-se. Lannuon da reizh, met mont a ra deus talek Plougouskant beke Plistin aze, ha deus talek Tregastell aze beke ar C'houerad. Neuze a zo ul lodenn vat deus paroujoù zo war an aod memes tra. Ha se zo kaoz eo gwall important bezañ kad da reiñ sikour d'an dud war an aod petamant o vont war vor ivez. Ha deus un tu all zo bern bilajennoù hag bern kêrioù bihan ivez tamm popler war ar maez. Neuze pezh a gontañ ouite eo bezañ prest da rentañ servij d'an dud buan-buan memes tra. Forzh pelec'h e vefe. Julien, pras zo bet neuze? Ah, oa ket kelo bet gant ni zo chom aze. Ya. Met pezh zo, benn ar fin, daou telefon oa diskarget hag sonetenn gazet ket ken. Non, non, non. Hag se, non, mais zegez, eus bet o vont vije aet ar nag ganti, quoi. Bon, mont a ra mat an treo. Ya. Problem bet. Bon. Problem bet. Mat eo. Ha neuze tud ar marc'had o deus galvet an niverenn 15 da zigentañ ha n'o deus ket fellet dezhe dont na kas den ebet. Neuze e Pomperien Lannuon a zo bet galvet war-lerc'h, o deus galvet war-lerc'h Pomperien Lannuon evit dont hag benn ar fin eo bet buan-tre an traoù dindan pemp munut e oamp war plas. Balo-Mikel oa ket grevus betek re benn ar fin. Gwelet 'peus traoù grevusoc'h marc'had? Ya. Met bet ket 'm eus bet chañs lârfen peogwir alies an traoù war wellaat pe a-yamm alies e welan traoù quoi. Hag an dud ivez pe c'houveent penaos eo bet galvet pomperien aliesañ int trankiloc'h ha diouzhtu neuze pe a welo an traoù se pe trankiloc'h o spered c'hof a welo ivez. Pras zo kozh met nebeutoc'h a bomperien ur youl vat en dez hirie. Meur a abeg zo mat-eo. Kalz eus an dud ganet er bloavezhioù 50 zo aet war o leve. Spered ar gevredigezh n'eus cheñchet a bern hag ar mod nevez da aozañ ar vicher n'eus ket sikouret ivez. N'eo ket aezet hañ. Bet zo cheñchamet evit ar formasion. Raok vont ban c'hamion pomperien deus pemp pe c'hwec'h zun eus evit bezañ formet. goude teus doublure, teus n'eo ket aezet hañ, war kad amzer teus aet kaze daou lap a-raok vont 'barzh ar c'hamion. Met n'eus ket peadra da vevañ diwar-se a-benn ar fin, an tamm. Non. N'eo ket dru hag eusteurenn da se. Non, non, na ret vije bezañ zo tamm evit ober se evit an arc'hant. N'eus ket voien d'ober se evit an arc'hant. Non, non. Vije ket gwraet se oa zo gleet quoi. Ret eo bezañ mat gant an dud. Yeah.